Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, good afternoon, and good evening. Tide na di 18th of October 2024. Tide na Frayde. Sierra Leoneans, both home and abroad, dis na di CEO of Safe Democracy, AKA Malachi. Tide, Sierra Leoneans, di CEO of Safe Democracy, i de kam fɔ bring una anɔda update egen tide. Sierra Leoneans, both home and abroad, wi gɛt fɔ stand fɔ wi dimɔkrasi, ɛn wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ pre fɔ wi kɔntri, Mama Salon, ɛn ɔlso wi gɛt fɔ pre agens bad pɔlitishan na Sierra Leone. Sierra Leoneans, wi de gɛt wi dimɔkrasi bak na wi kɔntri, or else, or else the plan B is still active. Dis na di rizin una we una de rid mi, lisin to mi audio, una go to mi write up. Usay a stet am se, wi democracy must be restored either by the diplomatic means or by the bullets, as it was said by Maada Bio. And he will face the justice of all what he and his members have committed to Sierra Leoneans. Sierra Leoneans, wetin a de tray fɔ tɔk na ya so, di CEO of Safe Democracy, AKA Malachi, de tɛl una se, wi dimɔkrasi, wi fɔs fɔ gɛt am. Wi dimɔkrasi, i fɔ reinstall dis June, dis 2024. Wi dimɔkrasi. Dis ia, wi fɔ reinstall wi yon dimɔkrasi, either by diplomatic way or wi de reinstall wi dimɔkrasi by the bullets, as we Maada Bio bin dɔn tɔk am. Wi dɔn pripia ɛn wi rɛdi fɔ am. Sierra Leoneans, tide a de kam first of all, bifo a stat mi mɛsej, a go lɛk fɔ tɛl mi listeners dɛn sɔri. Contrary to mi audio we a mek de bifo yɛstade, we na bin on Wednesday, instead of a tɛl una se na Wednesday wi fɔ nafila, a se Wednesday was Tuesday. The date was correct, but the day was wrong. It was on the 16th, we na bin Wednesday, a se di 16th, we na Tuesday. So Sierra Leoneans, for the mere fact that a nɔ bin ebul fɔ kam ɛn tɛl una, fɔ kɔrɛkt mi mistek, a de tɛl una sɔri, bikɔs wɛn a dɔn sɛn mi audio, i dɔn go awt, a nɔ go lɛk fɔ kam egen fɔ debunk mi audio. Bɔt as a biliv se una we una de lisin mi audio, una kin ɔndastand se mi na human being, a kin mistek. As lɔng as a de it sɔlt ɛn pɛpɛ, a kin fɔgɛt. So dis, a gɛt fɔ kam awt ɛn tɛl una sɔri. A gɛt fɔ kam apɔlɔjayz to una fɔ tɛl una se it was a mistake. Bikɔs a bin sɔpoz fɔ kam bak di nɛks de, we sɔpoz fɔ bi Wɛnɛsde, fɔ tɛl una se wi fɔ nafila on that Wednesday. Afta a dɔn lisin mi ɔdio, Sierra Leoneans, a nɔ go tɛl una ɔl wetin de apin wit di CEO. Bɔt a tank Gɔd, tide a de kam fɔ kam tɛl una se I'm sorry. Wɛn a rilis dat ɔdio, a bin fɔ dɔn kam fɔ kam tɛl una fɔ rɛktifay mi mistek. But at that time, it was not possible for me. So a go tɛl una sɔri. Di nɛks tin we a de kam fɔ tɛl Sierra Leoneans dɛn, una we una bin fɔtunet fɔ ol dis fast yɛstade, we na Tɔsde, ivin do a mis di det, a go tɛl una tɛnki. Bikɔs misɛf, a bin de pan di fast yɛstade. A tank Gɔd, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, a dɔn du mi fast ɛn a fast fɔ mi kɔntri. A nɔ fast fɔ mi alon, a fast fɔ mi kɔntri ɛn a fast fɔ lɛ Gɔd go ristɔ wi dimɔkrasi in a very peaceful way. Bɔt Sierra Leoneans, dis a gɛt fɔ tɛl una, di fast we di CEO dɛn kin fast insay di Save Democracy, wi de fast fɔ tu tin. Wan, lɛ Gɔd ristɔ a peaceful democracy na wi kɔntri. If wi nɔ ebul gɛt a peaceful democracy, lɛ Gɔd protɛkt ɛn gad wi we stand fɔ dimɔkrasi, bikɔs wi nid fɔ reinstall wi dimɔkrasi by the bullets if di diplomatic we fel wi. Sierra Leoneans, dis a gɛt fɔ tɛl una. Dis wi gɛt fɔ tɛl una insay Save Democracy dis tɛm arawnd. Wi nɔ de aks nɔbɔdi fɔ ɛp wi fɔ du wi activations, bɔt wi no ɛgzaktli wetin wi de kam du fɔ gɛt wi dimɔkrasi. Wi no ɛgzaktli fɔ go afta di rial ɔ di patikyula ɛnimi we de distrɔy wi dimɔkrasi. Tide, pipul de tɔk se Maada Bio na in dɔn pwɛl wi dimɔkrasi, Maada Bio na in de kil pipul dɛn. Bɔt wi Save Democracy, wi no ɛgzaktli di wan dɛn we de rispɔnsibul fɔ di wan dɛn we dɛn dɔn kil. Ɛn wi nid electoral justice fɔ dɛn. Ɛn wi, wi de opin electoral justice fɔ dɛn pipul dɛn de, Sierra Leoneans. Una mark my words and read my lips. Maada Bio na jɔs di nem, bɔt Maada Bio nɔto di akchual pɔsin we de kil Sierra Leoneans dɛn tide. Sierra Leoneans, di CEO de kam fɔ tɛl una ɛgzaktli di burning issue of Sierra Leone. A wan lɛ ɛvribɔdi pe atɛnshɔn tide, Sierra Leoneans. Tide, a go kam fɔ tɛl mi brothers and sisters, mi ɔnkul ɛn mi anti dɛn, mi mama ɛn mi papa dɛn, mi pikin dɛn, bɔy pikin dɛn, gyal pikin dɛn, fɔ se wi dimɔkrasi, dis 2024, if wi nɔ gɛt am, lɛ ɛvribɔdi pripia fɔ wa. If dis na in go mek di CEO, i go day fɔ dat dimɔkrasi, let it be so. Di CEO ɛn di Save Democracy, wi rɛdi. Ɛn wi de kɔntinyu fɔ tɛl di international partners we a gɛt fɔ kam sɛn di mɛsej to dɛn, lɛ dɛn lisin to dis mɛsej. Sierra Leoneans, Sierra Leoneans dɛn, wi dɔn taya wit dis too much of diplomacy. Wi dɔn taya wit too much of diplomacy. Sɔm ɔf wi, wi dɔn sav United Nations. Wi no di rol we United Nations de du, if rili United Nations min fɔ du sɔntin wɛl. Wi no wetin dɛn fɔ du. Bɔt wi de tɛl Sierra Leoneans dɛn se dis June, I mean, dis 2024, if i dɔn, wi nɔ gɛt wi dimɔkrasi, Sierra Leoneans. Ɛnisay we una yɛri di CEO Malachi, una nɔ trɔst am egen. Una ston mi to dɛt. Sierra Leoneans, a go prifa a go day dan a alaw Sierra Leoneans dɛn we a de fɛt fɔ yɛstade, dɛn ston mi to dɛt. Wi no wetin wi de ɔndago ya. Wi, di ɛgzayl pipul dɛn, wi no aw wi de fil, wi no aw wi de ɔndago, di kɔnstrents dɛn we wi de ɔndago. So, Sierra Leoneans, una nɔ gɛt fɔ sɔprayz. Di de we una de yɛri se wi de kɔmɔt, lɛ nɔbɔdi nɔ tray am. Sierra Leoneans, wi di Save Democracy, wi dɔn sɔfa, wi de na bush, wi de na ɔl di sɔfrin we de pas pan wi. Wi nɔ de lisin to no diplomasy egen. Bɔt dis, di de we Sierra Leoneans dɛn go yɛri se di Save Democracy, dɛn dɔn kɔmɔt, yu we de tray am, yu mama de wɛr blak. Bikɔs wi no wetin wi de pas tru. Wi no wetin wi de pas tru. Usay wi de, wi nɔ go kɔntinyu fɔ de na exile. Ɛn si Maada Bio, i de go fri wit di nɔnsɛns we i de go wit na wi kɔntri. Ɛn wi nɔ go kɔntinyu fɔ de na exile. Wi de si Minkailu Mansaray de bastardize wi pati. Dis a gɛt fɔ sɛn di signal to una naw. Tide, Sierra Leoneans, una gɛt fɔ peshɛnt wit mi mɛsej. Bikɔs tide mi mɛsej, a nɔ gɛt no Alhamdulillah mɛsej tide. Tide, na in mek afta mi fast, a de aks Gɔd fɔ ɛnitin we a de tɔk, lɛ Gɔd mek lɛ i kam to pas. Sierra Leoneans, una mark my words. Di APC, na wi dɔn si yɛstade wɛn di international delegates dɛn kam na di APC pati ɔfis. Sierra Leoneans dɛn kɔmɔt fɔ go wɛlkɔm dɛn. Wi si Lansana Dumbuya, we na di APC Secretary General, na in kɔl di polis togɛda wit Pope Kamara, we na di deputy publicity secretary. Sierra Leoneans, di Save Democracy nɔ go kɔntinyu fɔ si dɛn pipul dɛn ya so de go fri wit wetin dɛn de du. Nɔbɔdi nɔ de sɛn di Save Democracy. Nɔbɔdi nɔ rispɔnsibul wetin Save Democracy de kam fɔ na Sierra Leone. Nɔbɔdi nɔ rispɔnsibul fɔ wetin wi de du fɔ wi dimɔkrasi. Wi nid wi dimɔkrasi. If i bikɔs ɔf dimɔkrasi fɛt, dɛn go go kil wi ɔl na di Save Democracy. Lɛ i bi so. Wi rɛdi, wi pripia fɔ dat. If na wi na di Save Democracy go day bifo dimɔkrasi go prevail na Sierra Leone, lɛ i bi so. Lɛ unasɛf we de lɛf, una go ɛnjɔy di pride of the Save Democracy. Dat wi pikin dɛn go de lisin, dɛn go de rid wi legacy. Di Save Democracy, di CEO de tray fɔ tɛl Sierra Leoneans dɛn se wi prefer fɔ bi dɛd wit a gud legacy than we live with a very lazy legacy. Sierra Leoneans, we have to stand for wi kɔntri. Wi fɔ tinap fɔ wi kɔntri. If wi nɔ gɛt wi dimɔkrasi, ivin do Dr. Samura Matthew Wilson Kamara de se dis fɛt dɔn dɔn, wi de tɛl wi pipul dɛn se nɔto dat wi want fɔ yɛri. Wi want Dr. Samura Matthew Wilson Kamara fɔ tek ova governance bifo wi go biliv se dis fɛt i dɔn dɔn. Sierra Leoneans, di fɛt dɔn dɔn. Maada Bio stil de arɛst Sierra Leoneans dɛn egen bikɔs ɔf dɛn kɔmɔt yɛstade wit ɔdinari placard. Dɛn kɛr dɛn go na Benghazi. Dɛn kɛr dɛn go, dɛn go lɔk dɛn na sɛl. Naw dɛn de plan fɔ kɛr dɛn go elsewhere we wi nɔ gɛt fɔ no. Maada Bio dɔn arɛst, according to the list of the party, i arɛst 318 pipul dɛn. Wi nɔ no aw i du wit dɛn up to date. Dɛn kam, dɛn tɛl mi se dɛn gɛt 15 pipul dɛn in custody. Where are the 303 people? Tide egen, on the 15th egen, wi dɔn si dis sem Maada Bio in polis dɛn dɔn go arɛst Sierra Leoneans dɛn egen. Wi nɔ no wetin gɛt fɔ apin to dɛn. So Sierra Leoneans, wi de sɛn a warning message. If dɛn pipul dɛn nɔ rilis dɛn, dɛn wan dɛn we dɛn arɛst, if dɛn nɔ rilis dɛn, Lansana Dumbuya, bigin fɔ dig di grɔn ɛn bɛri yusɛf. Minkailu Mansaray, dig di grɔn ɛn bɛri yusɛf. Pope Kamara, dig di grɔn ɛn bɛri yusɛf. Sidi Yahya Tunis, dig di grɔn ɛn bɛri yusɛf. Una ɔl we rispɔnsibul fɔ di arɛst ɔf dɛn pipul dɛn de, dɛn layf dɛn nɔ go go in vain dis tɛm arawnd. Wi de pe da dɛt to una we a dɔn kɔl una nem so. Una pripia fɔ dat consequence. Sierra Leoneans, dis tɛm arawnd, ɛnibɔdi we kɔl polisman na di pati ɔfis, wisɛf wi de put yu to dɛt. Di CEO nɔ de condone natin egen. Di CEO nɔ de kɔnfyus fɔ tɔk ɛnitin egen. Dis tɛm arawnd, wi de call things by their names. Wan de tide, nɔbɔdi nɔ go yɛri se during di APC tɛm, dɛn go faya gɔn na di SLPP pati ɔfis. Bɔt dis tin, wi gɛt fɔ put stɔp to am. So wi de sɛn a signal to Sierra Leoneans. Wi nɔ de kam gi una det egen. Sierra Leoneans, wi nɔ de nɛva gi una det. Wi no wetin wi de plan. Ɛn wɛn wi de kam, ɛnibɔdi yu tray am, yu mama de wɛr blak. Wi nɔ de kam fɔ kɔmpromayz. Wi de kam fɔ dimɔkrasi. Ɛn wi de kam fɔ ɛgzaktli di wan dɛn we de rispɔnsibul fɔ di arɛst ɔf di wan dɛn we dɛn arɛst on the 15th of October. Di pipul dɛn we rispɔnsibul, wi de kam fɔ dɛm. Ɔ ɛls dɛn rilis di pipul dɛm naw. Dis, i nɔ gɛt det egen, i nɔ gɛt tɛm. Wi kin apia insay Sierra Leone, insay Freetown at ɛni tɛm. Wi de rilis ɔl di pɔlitikal prizinaz. Wi de rilis ɛvri prizin we wi go na Salone. Dis wi de tɛl Sierra Leoneans dɛn, wi de pripia, wi de rɛdi fɔ wisɛf. Sierra Leoneans, una de liv arawnd di prizin yad, una ɛkskyuz de. Wi nɔ gɛt tɛm. Wi nɔ gɛt tɛm. Wi nɔ gɛt momɛnt. Wi nɔ gɛt no awa egen. Una ɛkskyuz de. As a de tɔk to una so, wi no wetin wi de tɔk. Na in mek naw, wɛn wi de rɛdi fɔ kam, wi nɔ de kɔnsɔlt nɔbɔdi. Wi nɔ de kɔnsɔlt nɔbɔdi egen. Di wan dɛn we dɛn rilis, wi de gi una 72 awas. If dɛn nɔ rilis dɛm, Lansana Dumbuya, i go go bilo 6 fit. Dis a de tɛl yu naw. Yu, Lansana Dumbuya, if yu nɔ mek di rilis ɔf dɛn pipul dɛn ya so, yu de go 6 fit bilo di grɔn. If i nɔ apin, ɛnisay yu si di CEO, nɔ ɛva kɔl am CEO egen. Minkailu Mansaray, pripia wit yu grevyad. If bikɔs ɔf di difrɛnsiz bitwin yu ɛn Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, yu de sɔfa Sierra Leoneans dɛm, this is the end of everything. Dis go bi di ɛnd ɔf ɛvritin, Sierra Leoneans. Ɛn wɛn wi de bigin frɔm dɛn wan dɛn de, wi de gɛt wi dimɔkrasi. Wi de gɛt wi dimɔkrasi. Sierra Leoneans, if di intanashɔnal patnas dɛn nɔ ebul fɔ tek ɛn gi wi wi dimɔkrasi wit ɔl di fayndins we dɛn dɔn tek, wi de kam wit wi dimɔkrasi. Wɛn wi stat sɔntin, dɛn go intavin vɛri sun. Sierra Leoneans, a tɛl una se di CEO ɔf Save Democracy, wi nɔ gɛt no Alhamdulillah mɛsej egen. This time around, we are prepared. Wi de gi 72 awas. Wi de aks Minkailu Mansaray, Sidi Yaya Tunis, Pope Kamara, Lansana Dumbuya, Cherno Ramadan Majuba. If dɛn nɔ rilis dɛn wan dɛn we dɛn ol, we dɛn put na prizin, 72 awas. Sierra Leoneans, una lisin ɛn una lisin wɛl. Wi de gi 72 awas frɔm dis nɛt, dis mɔnin we una de kam risiv dis mɛsej. Today is the 18th. Wi de gi 72 awas frɔm the 18th of October 2024. If dɛn nɔ rilis dɛn pipul dɛn de, Sierra Leoneans, una nɔ go sɔprayz fɔ ɛnitin we de apin. Dat i nɔ dawt nɔbɔdi egen. Sierra Leoneans, 72 awas, wi ripit. Lansana Dumbuya, 72 awas. If dɛn nɔ rilis dɛn pipul dɛn de, bɛtɛ lɛf Salone. Ɛn wi de tɛl Sierra Leoneans dɛn se, as from today's date, di Save Democracy, wi nɔ de rɛspɛkt no ɛgzɛkyutiv mɛmba, nashɔnal ɛgzɛkyutiv mɛmba egen. Naw wi de go afta dɛm. If a nashɔnal ɛgzɛkyutiv de kɔl fɔ polis fɔ kam arɛst di mɛmbas dɛm, kil dɛm, kɔl di polis fɔ kam arɛst di mɛmbas dɛm, tɔchɔ dɛm, kɔl polis fɔ rɔn afta di mɛmbas dɛm, wi de pul dɛm frɔm di pati naw. Aw wi de pul dɛm na di pati? Bay dɛt. Wi de ches dɛm ɔntil wi ches dɛm to dia grev. Sierra Leoneans, this is heartrending. This is unbelievable. Ivin di intanashɔnal donɔs dɛn we dɛn kam, Madam Fatmata Tambajang, i tɔk am se i nɔ bin biliv fɔ se di APC ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn dɔn sɛl to Maada Bio. Dɛn ɔl dɔn de ɔnda state capture. Ɛvritin wi dɔn no, bɔt it's high time wi gɛt fɔ akt sun, ɔ ɛls di wan dɛn we dɛn arɛst, wi nɔ ivin no di figɔ, di amawnt ɔf pipul dɛn we dɛn arɛst on the 15th. Ɛn wi nɔ no wetin de apin wit dɛm. So wi de gi 72 awas. Wi nɔ go ivin wet ɔntil di ECOMSIL dɛn kam. 72 awas, a ripit. Lansana Dumbuya, if dɛn wan dɛn nɔ rilis dɛm in 72 awas, believe it or not, Sierra Leoneans, una nɔ go sɔprayz. Ivin if i kɔst wi di pati ɔfis, wi de put am dɔŋ. Wɛn di pati kam bak to gɔvanans, wi go ribil am. Di Save Democracy go rispɔnsibul fɔ bil da pati ɔfis. Dis a gɛt fɔ notis Sierra Leoneans, lɛ dɛn no dis, lɛ dɛn no ɛgzaktli wetin di CEO de tɔk. Bikɔs wi nɔ want fɔ distrɔy da pati ɔfis, na in de bring ɔl dis nɔnsɛns. Bɔt wi gɛt fɔ mek di pati ɔfis fɔ lɛ i bi a battleground. Sierra Leoneans, so una una de liv na dat APC pati ɔfis, una bɛtɛ kwit ɛn muv frɔm dat patikyula eria. If SLPP ɔ Maada Bio ɔ Minkailu Mansaray, Sidi Yaya Tunis, Pope Kamara, Lansana Dumbuya, dɛn fil to se wi de fred fɔ atak insay di pati ɔfis, wi de atak dɛn insay dat pati ɔfis, lɛ di polisman wek ap, wi go tɔn it fɔ bi a battleground. Sierra Leoneans, una mak my words today and read my lips. We need true democracy and we need electoral justice. Di onli we we wi go fɔgɛt ɛn lɛf dis tin we wi de tɔk, wi sɔpoz fɔ gɛt wi dimɔkrasi. Pipul dɔn vot yɛstade fɔ Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. Di ol wɔl no. Ɛvribɔdi tɔk am. Minkailu Mansaray opin in asshole, i se ɛvribɔdi no se the election was rigged. It was stolen. The mandate of the people was stolen. Wetin egen dɛn de dile fɔ gi wi prɛsidɛnt? Sierra Leoneans, wi gɛt fɔ akt fast. Sierra Leoneans, wi gɛt fɔ akt fast fɔ wi dimɔkrasi. Wi gɛt fɔ akt fast. Dis, lɛ mi tɛl ɛvribɔdi. Lɛ wi stand fɔ wi dimɔkrasi, or else di intanashɔnal patna dɛn de mek mɔni out of di dileyansi we dɛn de dile wi fɔ wi dimɔkrasi. Fɔ ɛni mishɔn we ɛni donɔ de kam insay Sierra Leone, dɛn de pe dɛn gud mɔni. I was once a victim of that. Una no ɔmɛni wɔkshɔp dɛn a dɔn go fɔ United Nations? Una no ɔmɛni mishɔn a dɔn go fɔ United Nations? Una no wetin a risiv frɔm United Nations, frɔm di mishɔn dɛn we wi de go? Una no ɔmɛni tɛm wi de go? Sɔntin we fɔ diskɔs insay wan de, wi de go ova fo, fayv trips. Wi nɔ de ebul finish fɔ diskɔs am. Bikɔs we wi diskɔs am, vɛri sun, wi nɔ de ebul fɔ gɛt da staypɛnd we dɛn de gi wi. So Sierra Leoneans, lɛ wi mek am shɔt. Lɛ wi pripia fɔ kɔt ɔl dat mishɔn, mishɔn, mishɔn. Di United Nations, di intanashɔnal patna dɛn de bikɔm rich out of wi prɔblɛm we wi gɛt na Sierra Leone. Way wi nɔ go stand fɔ wi kɔntri? Way wi nɔ go stand fɔ wi kɔntri? Di intanashɔnal patna dɛn rili want fɔ ɛp wi, bɔt dɛn want fɔ bikɔm rich bifo ɛva dɛn sɛtul wi prɔblɛm na Sierra Leone. Una lisin to mi stetmɛnt. Di intanashɔnal patna dɛn want fɔ bikɔm rich. Jɔs imajin 3 dez we dɛn kam na Sierra Leone. Una no ɔmɔs mɔni dɛn gɛt fɔ pe dɛn? Yu dɔn aks sɔmbɔdi fɔ rizɔlt, di pɔsin nɔ gɛt rizɔlt. Una nɔ go tek disishɔn pas ɔntil dɛn gɛt fɔ go bak, dɛn gɛt fɔ mek anɔda mishɔn fɔ kam, fɔ ɛksplɔyt di sem mɔni we dɛn dɔn le. Wi gɛt fɔ stand fɔ stɔp dat patikyula tin. Wi gɛt fɔ stɔp. Sierra Leoneans dɛn, wi de sɔfa, wi de day. Right in front of the international donors. Dɛn arɛst mɛmba dɛn in frɔnt ɔf dɛn. Dɛn nɔ ebul diskɔs fɔ lɛ dɛn rilis dɛn imidiatli in frɔnt ɔf dɛn. Bɔt dɛn de diskɔs abawt di prizina dɛn we dɛn de put na sɛl. Dɛn no se di Maada Bio bin dɔn arɛst 318 prizina dɛn. Dɛn no se Maada Bio dɔn kil dɛn. Dɛn jɔs se dɛn wet fɔ dɔkyumɛnt. Way una nɔ go mek a disishɔn fɔ rilis di pipul dɛn we dɛn de na prizin? Way, di intanashɔnal donɔs? Way una nɔ go kɔl fɔ rilis dɛn? Ɔntil egen una se, lɛ Minkailu Mansaray we want fɔ lɛ dɛn kil dɛn ɔl. Tɛl una want mek dɛn kil APC Sheriff, bikɔs we APC Sheriff kam awtsay, i de fil to se na a bɔm blast to am. Sierra Leoneans, wi gɛt fɔ stand fɔ wi dimɔkrasi. Di CEO we de tɔk to una so, i no ɛgzaktli wetin de go ɔn wit mi brɔda dɛn na prizin. A no ɛgzaktli wetin mi brɔda dɛn de fil na da prizin, we i nɔ go go dɔŋ wɛl wit mi, bikɔs a stand fɔ each and everybody. Insay da sem prizin, wi gɛt ɔl pɔlitikal patis. Insay da prizin, wi gɛt ɔl trayb dɛn de insay de. Da prizin, wi gɛt ɔl di rijɔn dɛn na Sierra Leone. Wi nid fɔ fri dɛn. They are not justified. Maada Bio nɔ fɔ yuz an advantej ova dɛn pipul dɛn de. Dɛn gɛt di sem rayt lɛk aw Maada Bio de. So wi de tɛl Sierra Leoneans, the arrest of the 15th of October 2024, wi de gi 72 awas fɔ dɛn rilis. If dɛn nɔ rilis dɛn, di pipul dɛn we kɔl di polisman dɛn, lɛ dɛn rɛdi fɔ dig di grɔn ɛn bɛr dɛnsɛf. If Pope Kamara fil to se in na rari man, di CEO de kam. If Lansana Dumbuya fil to se i kres, bikɔs i dɔn bɔn kres pikin, di CEO de kam. Minkailu Mansaray, if i fil to se na in de na ɔndawɔl, di CEO de kam. Cherno Ramadan Majiba, if i fil se na in gɛt mɔriman dɛn, di CEO i de kam. A de kɔl una nem dɛn wan afta di ɔda. Ernest Bai Koroma, ɔl di tin we yu de plan, let me tell you this warning, and let me give you this warning. Sierra Leoneans, una gɛt fɔ pe atɛnshɔn to dis mɛsej egen. Ernest Bai Koroma, di tin we Maada Bio gɛt fɔ yu, we mek i de ple undermines game agens Sierra Leoneans dɛm, we mek yu yɛstade, di CEO i nɔ rich na in tɛst. Di tin we Maada Bio nɔ ebul fɔ ɛkspoz yu yet, wi di CEO, Sierra Leoneans, una gɛt fɔ yɛri dat infɔmeshɔn vɛri sun. Dis a gɛt fɔ tɛl Ernest Bai Koroma naw. If yu nɔ du di rayt tin, di CEO of Save Democracy, of course, ɛvribɔdi no se mi, a nɔ gɛt sacred cow. A nɔ gɛt nɔbɔdi we a fred na mi layf. Na onli Gɔd, Almighty God, na in a scared, na in a de fred. Mɔtalman, a de gi yu rɛspɛkt. Bɔt wi go aks Sierra Leoneans, una we de lisin to dis ɔdio, una sɛn dis ɔdio to Ernest Bai Koroma. Se di sikrit we i fil to se na in mek dɛn kil Leather Boot. Na fɔ da sikrit mek dɛn kil Sory Bah. Na fɔ da sikrit mek dɛn wan kil, aw dɛn kɔl am? Paolo Conteh. Di CEO dɔn gɛt di ol infɔmeshɔn. Dis a de tɛl una naw. Ɛn dis patikyula tin we Ernest Bai Koroma du, we Maada Bio ol Ernest Bai Koroma fɔ, na a bɛnifit to di kɔntri, Sierra Leoneans. Ɛnibɔdi we, wɛn Ernest Bai Koroma nɔ kam awt ɛn debunk Maada Bio, Sierra Leoneans, da de we di Save Democracy de ɛnta na Fritɔŋ, sɔm man go bɛt in finga fɔ jɔni fɔ go bɔn ernest Bai Koroma in os. Una mak mi wɔd tide. A jɔs dɔn pre dis nɛt bifo a de kam fɔ mek mi ɔdio. Ɛnitɛm we a de mek mi ɔdio, a de aks Gɔd fɔ dayrɛkt mi. Ɛn ɛnitin we a de tɔk, a de aks Gɔd fɔ lɛ Gɔd mek am kam to pas. Na in mek a tɛl Sierra Leoneans se una lɛ wi pre. Ɛn una kɔntinyu fɔ pre fɔ wi we stand fɔ dimɔkrasi. Wi nɔ stand fɔ wi yon pɔkɛt. Wi nɔ stand fɔ wi yon pasɔnal intrɛst, bɔt wi stand fɔ di kɔntri. Na in mek we una de pre, una ɔlwez tɔk se if dɛn wan dɛn de fɛt wi fɛt, na a jɛnyuin fɛt dɛn de fɛt, Gɔd, lɛ yu dayrɛkt dɛn. Bɔt if wi de fɛt anɔda kɔz fɔ satisfay wisɛf, lɛ Gɔd stɔp wi frɔm ɛvritin we wi want fɔ du. Dis na di prea a want lɛ Sierra Leoneans dɛn de kɔntinyu fɔ du. Ernest Bai Koroma, da sikrit we yu fil to se na Maada Bio onli dɔn lɛf we no am. Bikɔs Leather Boot bin no bɔt da sikrit. Paolo Conteh no bɔt da sikrit. Sory Bah no bɔt da sikrit. Sɔm pipul nɔ bin no way Paolo Conteh i nɔ de tɔk. Tide, di CEO de tɛl una se da sikrit, i dɔn land na di CEO in an. Bɔt Ernest Bai Koroma fɔgɛt se sɔmbɔdi de among di sikyɔriti dɛn we i nɔ no se i dɔn no bɔt dis infɔmeshɔn, we dɔn gi di CEO di infɔmeshɔn. Dis a gɛt fɔ tɛl Sierra Leoneans dɛn naw. Ernest Bai Koroma, yu nɔto Gɔd. Yu na mɔtalman jɔs lɛk aw CEO de. Ɛn di CEO sɛf kin bi lɛk usay yu bi. A nɔ de jɛlɔs yu. Bɔt way yu de sidɔm, yu de si di Sierra Leoneans dɛn we mek yu yɛstade, dɛn de kil dɛn, yu nɔ de tɔk. Dɛn de jel dɛn, yu nɔ de tɔk. Dɛn de go in ɛgzayl, yu nɔ de tɔk fɔ difɛnd dɛn. Tide, yu sidɔm, yu de sho Maada Bio ɛn Minkailu Mansaray dɛn wez aw fɔ distɔb Sierra Leoneans, aw fɔ kil Sierra Leoneans dɛn. Bɔt Sierra Leoneans, a want lɛ una no se di de we una yɛri di CEO dɔn tɔk, una go jɔyn di CEO fɔ ches Ernest Bai Koroma na Nigeria. Da tin we yu fil to se na a sikrit, nɔto no lɔnga a sikrit. Ɛn da patikyula tin, di CEO, a de ɛkspoz am to di intanashɔnal donɔs. A gɛt fɔ sɛn da mɛsej to di chiaman ɔf di SLAM, di Sierra Leone Advocacy Movement na London. A de sɛn da infɔmeshɔn to una. A gɛt fɔ mek an ɔdio ɛn a sɛn am to una. Lɛ una lisin ɛn una kɛr go da mɛsej to di United Nations. Lɛ dɛn no ɛgzaktli wetin Ernest Bai Koroma dɔn du fɔ Sierra Leoneans dɛn. Di bad ɛn di gud we i du, lɛ wi we am. Na una de prez yɛstade, una se Ernest Bai Koroma wok a lɔt. If una no wetin Ernest Bai Koroma dɔn du to Sierra Leoneans, nɔbɔdi nɔ go tɔk se i wok a lɔt. Mi, dis a de kam awt ɛn tɛl una naw. Bikɔs ɔf Ernest Bai Koroma tide, di CEO dɔn gɛt a lot of enemies. Ɛn a nɔ gɛt, I give a damn shit. A nɔ want fɔ no natin bɔt dat. Ɔl a stand fɔ, a stand fɔ di pipul ɔf Mama Salone. A nɔ stand fɔ no pɔlitishan. Ivin Dr. Samura tide, di de Dr. Samura fɔk ɔp, da de una go yɛri we di CEO de go agens am. Mi nɔto di tayp. A tɛl una se Dis patikyula fayt we di CEO ɛn Safe Democracy wi stand fɔ, wi nɔ stand fɔ an individual. Wi stand fɔ di kɔntri ɛn wi stand fɔ wi dimɔkrasi. Wi stand fɔ electoral justice. Wi June 24, 2023 elections, wi want di rizɔlt. Di elected president fɔ di June 24, 2023 multi-tier election, i fɔ tek ova pawa. So Sierra Leoneans, both home and abroad, wi gɛt fɔ pripia wisɛf. Ɛn lɛ wi de notis una. Anytime from now, di trumpet de blo. Tide na di 18th. Tide na di 18th. Yɛs. Wi de tɛl Sierra Leoneans, wi de gi 72 hours ultimatum time fɔ Lansana Dumbuya, Minkailu Mansaray, Sidi Yaya Tunis, Pope Kamara, Cherno Ramadan Majuba. Mek dɛn ɔda di release of dɛn pipul dɛn we dɛn arɛst on the 15th of October. Una sɛn dis audio to the international donors. If una nɔ sɛn am de, dɛn go yɛri wetin gɛt fɔ apin na Sierra Leone. Wi dɔn gi dɛn 72 hours frɔm di 18th. Na de wi de stat ɛvritin fɔ lɛ wi gɛt wi dimɔkrasi. Sierra Leoneans, wi dɔn ol at a very good point. Di international donors dɛn bin de na Sierra Leone, dɛn de si we dɛn de arɛst wi pipul ɛn dɛn no di infɔmeshɔn. Dɛn no ɛvritin wetin Maada Bio de du. Pas dɛn go bak fɔ go gi ripɔt. Dɛn sɔpoz fɔ aks Maada Bio fɔ ɔda di release of dɛn pipul dɛn. We dɛn arɛst a politician, di international donors dɛn de aks fɔ lɛ dɛn rilis dɛn. Una ɔl kin rimɛmba. Wi kin rimɛmba we dɛn ol Honourable Ibrahim Kemoh Sesay during that tripartite presentation. It was on the 11th of, aw dɛn kɔl am, a nɔ no, July ɔ wetin. We dɛn ɔda an arrest against Honourable Ibrahim Kemoh Sesay, na rayt de dɛn kɔl, dɛn rilis dɛn, dɛn rilis am. Way we dɛn arɛst di po Sierra Leoneans dɛn, di electorate dɛn, wi we dɛn mek dɛn fɔ lɛ dɛn bikɔm udat dɛn bi, dɛn nɔ de ɛva rilis dɛn? Di international donors dɛn nɔ de aks fɔ lɛ dɛn rilis dɛn. So wi di electorate, una lɛ wi kam togɛda, lɛ wi put wisɛf togɛda. Di de we una yɛri se di CEO dɔn ɛnta, lɛ ɛvribɔdi jɔyn di CEO. The former soldiers, the former police, the ex-service, the retired, ɛnibɔdi we yu no se yu ple wit weapon, yu rɛdi fɔ fɛt fɔ di kɔntri, the CEO is coming. No dates. The CEO will be back in Sierra Leone for our democracy. Wi nɔ de kam fɔ ɔda tin, bɔt wi de kam fɔ our democracy ɛn wi de stand fɔ wi jɔstis. Ɛniwan we wi kapchɔ, i de fes di consequence of wetin i du. Sierra Leoneans, di CEO we de tɔk to una so, I know very well about human rights violations. A wok na United Nations for 12 consecutive years. A wok insay so many departments. A no exactly wetin a de tɔk. Ɛn wi de stand fɔ wi electoral justice. Wi nid wi June 24, 2023 multi-tier elections. Ɛn wi de aks fɔ di order of wi brothers and sisters dɛn we dɛn arɛst on the 15th of October 2024. Wi gi 72 hours from the 18th tide we wi de rilis dis audio. Wi de gi 72 hours. Lansana Dumbuya, it's high time you call for their release. Afta 72 hours, wi nɔ rilis dɛn pipul dɛn de, Sierra Leoneans, una pripia fɔ difrɛn hearing. Lɛ ɛvribɔdi rɛdi fɔ no se wi de gi 72 hours dɛn fɔ rilis dɛn pipul dɛn ya so with immediate effect. Way ɔlwez na di grassroots dɛn fɔ de arɛst? Way ɔlwez na di po citizens dɛn fɔ de arɛst? Way ɔlwez na di electorate dɛn fɔ arɛst? Way ɔlwez na di innocent dɛn fɔ arɛst? Way yu nɔ arɛst Minkailu Mansaray? Way yu nɔ de arɛst Dr. Samura Matthew Wilson Kamara? Way yu nɔ arɛst Ernest Bai Koroma? We dɛn arɛst Ernest Bai Koroma, di international donors dɛn kɔmɔt, dɛn kam. Dɛn fɔgɛt to se na wi de apɔynt dɛn pipul dɛn fɔ dɛn lid wi. Sierra Leoneans, una lisin to mi statement. Wɛn di las tɛm Maada Bio ol Ernest Bai Koroma, wetin de apin? Dɛn se, "O, wi nɔ de gri." Dɛn kam fɔ Ernest. We dɛn fɔ dɔn kil Ernest by now, Sierra Leone fɔ dɔn sɛtul, because there will be no other secret. Tide, dɛn arɛst wi brɔda dɛn, more than, a nɔ no ɔmɔs dɛn dɔn ol. Ernest Bai Koroma single-handed, di international donors dɛn kam fɔ am. Way we dɛn arɛst di electorate dɛn, wi we gɛt di pawa, na wi de gi di pawa to dɛn, dɛn de arɛst wi, dɛn nɔ de tɔk? Wi gɛt fɔ tek the bull from the horn. Wi gɛt fɔ tek di horn from the bull, Sierra Leoneans. Dis de tɛl una se wi di electorate, wi nɔ value to the international donors. Ɛn wi gɛt fɔ tɛl di international donors dɛn se we are the one that are making the politicians. Lɛ wi ɔl stand up together fɔ fɛt fɔ wi brɔda dɛn we dɛn dɔn arɛst. Na di innocent souls dɛn we nɔ no bɔt pɔlitiks mɔni, na dɛn tide dɛn de na jel. Dɛn de sentence dɛn 100 years, 100 and something years. How long can a man that is over 40 years, yu sentence am for 100 and something years? Wetin yu ɛkspɛkt da pɔsin fɔ kam du egen? Usɛf yu se i go kɔmɔt? It's better yu se, I sentence you for life. Sierra Leoneans, di tin we di CEO de tɔk, lɛ pɔsin nɔ kot mi rɔng. A de tray fɔ tɛl wi na Sierra Leone se wi di electorate, di international donors dɛn nɔ value wi no mɔ. Ɛn dis na di mɛsej we a de kam sɛn to di international donors. Dɛn nɔ value wi no mɔ. Way we dɛn arɛst Ernest Bai Koroma fɔ kɛr am go na Pademba Road ɔ fɔ go kil am, way di international donors dɛn kam de? Tide, dɛn dɔn arɛst 318 Sierra Leoneans, dɛn kil dɛn. No international donor nɔ kam fɔ se, tide una fɔ rilis di balans dɛn. Dɛn nɔ gɛt no action. Instead, dɛn de bring diplomacy. Way dɛn nɔ go yuz da sem violence we dɛn yuz fɔ tek Ernest Bai Koroma, dɛn yuz am fɔ fri di Sierra Leoneans dɛn we de vot fɔ politicians dɛn? Way dɛn nɔ de du dat? A want una ɔndastand frɔm di lap we a de kɔmɔt. A tɛl una se di Safe Democracy de tɔk to di international world fɔ tɛl dɛn se each and every Sierra Leonean is equal under the law of Sierra Leone or under the law of international law. Sierra Leoneans, wi gɛt fɔ tɛl dis international pipul dɛn se wi no di lɔ. Di sem we dɛn kin interpret di lɔ, na so wisɛf de interpret di lɔ fɔ dɛn. Bɔt lɛ wi mek wisɛf value. Aw? Lɛ wi go awt, wi de go fɔ wi brɔda dɛn. Ɛn wi gɛt fɔ tɛl di international donors dɛn se wi de aks dɛn fɔ release of di pipul dɛn we dɛn arɛst. Ernest Bai Koroma single-handed nɔ value pas di layf dɛn we dɛn dɔn kil. Ernest Bai Koroma single-handed, i nɔ value pas ɛni politician, ɛni electorate we dɛn put na jel so. Di sem layf we Ernest Bai Koroma gɛt, di sem tɛm we Gɔd mek fɔ bil Ernest Bai Koroma, na di sem tɛm Gɔd mek fɔ bil da bɔbɔ we dɛn ol so yɛstade, dɛn put dɛn na jel. Na di sem tɛm dɛn ol da pa we dɛn ol, dɛn put na jel so. Way we dɛn ol Ernest Bai Koroma, di international donors dɛn kam with an immediate effect fɔ kam tek am, bikɔs dɛn no se dɛn want fɔ kil am. So na wi di electorate dɛn fɔ kil? Dis na di kwɛstyɔn we a want fɔ lɛ ɔl Sierra Leoneans dɛn de aks dɛnsɛf. O, wet o, way we dɛn wan kil Ernest Bai Koroma, pipul dɛn de kɔmɔt, international donors dɛn de kɔmɔt, dɛn bring ol jet, Air Force One fɔ kam tek Ernest Bai Koroma. Tide, wi dɔn si di 15th, dɛn arɛst wi brɔda dɛn. Nɔto ivin 10 ɔ 15 ɔ 20, wi nɔ no di count of dɛn we dɛn arɛst. Di international donors, right in front of dɛn nos, dɛn arɛst dɛn pipul dɛn ya so, dɛn si dɛn, ɛn dɛn no se dɛn arɛst dɛn. Dɛn nɔ ɛva kɔl fɔ their release. Tumara, mebi tide, dɛn de go. Dis 18th, dɛn fɔ flay ɛn go bak. Why is that? A biliv se this was the right time wi fɔ dɔn no se dis international donors, dɛn fɔ dɔn ɔda di release of dɛn pipul dɛn we dɛn ol bifo dɛn de lɛf di kɔntri. Bɔt we dɛn go, dɛn lɛf dɛn pipul dɛn de. Lɛ dɛn no se dɛn dɔn lɛf anarchy na di kɔntri. We dɛn go, dɛn lɛf dɛn pipul dɛn na prizin. Di international donors, a de kam sɛn una mɛsej. Dɛn dɔn lɛf anarchy na di kɔntri. This is a message that is going to the international donors. And this message is going directly to Madam Fatmata Tambajang, former Vice President of the Republic of Gambia. You were in Sierra Leone on the 15th of October 2024, when our Sierra Leonean brothers, the electorates, the poor citizens, the innocent soul, we call them in Sierra Leone the grassroots. Because of the suffering we are undergoing, because of the killing of Maada Bio, because of Maada Bio stole our election, the people come out and speak that we need an electoral justice. None of the citizens were holding anything like weapon. None of them are not going against anybody. All of them were having placards. calling for justice, electoral justice. They're calling for our June 24, 2023 elections results. Right in front of you, the international people. Madam Fatmata Tambajang and the delegates that you come with in Sierra Leone. Right in front of you, they arrested our Sierra Leonean brothers. None of you, the delegates, have never ordered the release of these people. When Ernest Bai Koroma was arrested, at the time Maada Bio want to kill Ernest Bai Koroma or to jail him, we saw the ECOWAS come from Nigeria with Air Force One and order the release with an immediate effect to carry Ernest Bai Koroma to Nigeria. But the international donors must know that Ernest Bai Koroma alone is not important or value more than a Sierra Leonean. It was we, the citizens of the country, make Ernest Bai Koroma to be a president. It might be any one of them that's in that prison today, they will be the president of the Republic of Sierra Leone. So why the international donors, yu sev Ernest Bai Koroma frɔm dɛt, why yu kant sev the citizens, the poor citizens, the electorates? Why you, the international donors, can't come out and save these people? Why? So we are no longer important into your faces. Right in front of you, the police arrested our brothers and sisters, carry them to jail. Who knows what will happen with them after 72 hours? Because today, the 18th, we know the delegates that come out, Sierra Leoneans dɛn kam out to wɛlkɔm yu, yu will be leaving the country today. And when you move from the country today and go out without releasing our brothers, we will come out on the street until we release our brothers. This message is going to the international partners. This message must reach to the United Nations, the UNOWAS, the United Nations Security Council, the ECOWAS, the African Union, the European Union, all the institutions that are responsible for the democracy in our country. If you leave the country by the 18th today to move elsewhere, yu leave anarchy in the country. We need the release of our people with an immediate effect. Ernest Bai Koroma single-handed is not important more than a Sierra Leonean. Bifo a se Sierra Leoneans, Ernest Bai Koroma single-handed is not important more than a Sierra Leonean. So we are sending this message to the international donors. We need equal rights and justice. To become a president doesn't mean that if you do the wrong thing and you go free. This is democracy. Democracy in America is the same democracy must prevail in Sierra Leone. So let this information reach the president of the American and the king of London. This is the thing that is going on here. When they arrested Ernest Bai Koroma, we see a delegation from Nigeria, the ECOWAS chairman. He came and received Ernest Bai Koroma and carried him with violence. But when they arrested citizens, countless citizens, Sierra Leoneans who come outside with only a placard to say we want electoral justice, they were arrested. So we no longer get rights in our country. We don't get right to say we need electoral justice. We no longer get right for our elections. Then why are we going out to go vote? If we know elections are no longer value in Sierra Leone, why are you people asking us to be democratic? Since the West, the ECOWAS, the United Nations, the European Union, the Commonwealth, you do not want to reinstall democracy in our country. You want we must go into war. We are preparing ourselves for war. We need the release of all the prisoners. We need the release of all political prisoners, including the one dɛn arrest on the 15th of October 2024. In 3 days' time, Maada Bio arrested 318 members, Sierra Leoneans or electorates. He have killed all of them. Because by telling us that you have 15 people in the custody out of 318, what is that? Such an imagine number. 303 pipul dɛn, we don't know their whereabouts. You have come here, you know these people are no longer surviving. They are no longer living in the world. You never request to see the people, the prisoners that Maada Bio say, even the 15 people, you should have asked Maada Bio to release them with an immediate effect. Instead, you are telling us that you are going to go make a report. Telephones are there. You can be in Sierra Leone, you make the report to the chief of United Nations, the Secretary General of UN. You can be in Sierra Leone, you make a report to the ECOWAS president. You can be in Sierra Leone, you make a report to the chief of United Nations Security Council. But why we should allow you people to leave the country and go and make a report? So the electorates, the poor citizens, the innocent citizens, the grassroots, we are no longer important to the international bodies. We will give the answer. When the international partners, Madam Fatoumatta Tambajang, you that come in Sierra Leone, when you leave Sierra Leone without releasing our brothers and sisters that are in prison, you almost expect that you people have to know that we are no longer respecting any international donors. We need the release of our people. Politicians are not important more than the electorates. Politicians are not important more than the electorates. Since Maada Bio took over power 2018, he have never killed any politician. But today, Maada Bio have killed thousands of electorates. Why? International partners, you are delaying the justice of the electorates. You are delaying the justice of our electorates. And Sierra Leoneans, justice delayed is justice denied. If the international donors cannot reinstall our democracy, let them leave Sierra Leone. We are coming to reinstall our democracy. Maada Bio is not the only person that can rule Sierra Leone. We, the Sierra Leoneans, we're ready to take over our country. But we need a justice. We need justice for all. We need pure democracy. And we need the winner of the June 24, 2023 multi-tier elections. Sierra Leoneans, today we have nothing to say. We are telling the international donors that the same way they release Ernest Bai Koroma from Maada Bio hands is the same way they should use to release our innocent brothers that are in the prison. We need the release of our people. Ernest Bai Koroma, who destroyed our democracy. Ernest Bai Koroma, who killed the Sierra Leoneans. And you know, you international, you know how many people Ernest Bai Koroma have killed in Sierra Leone? Today, President Tinubu of the Republic of Nigeria, you are coming in Sierra Leone to come free Ernest Bai Koroma, leaving the poor citizens that make Ernest Bai Koroma to be a president. So this is unacceptable. This message must reach down to the chief of the United Nations Security Council. This message must reach down to the chairman of the ECOWAS. This message must reach down to the African Union president. This message must reach down to the president of the American government. This message must reach down to the King of London. This message must reach down to all the heads of parastatals that stand for democracy in Sierra Leone. We need the release of our innocent brothers. Are we electorates are not human beings? We're saying that we are protecting human rights violation. The electorates are important more than politicians. This is the question that I want to ask the international donors. We need the release of our people, or else you will see something that you were not expecting to happen in Sierra Leone. We are no longer going to accept any other diplomatic to enter in our country again. If we not get the release of our people, we will take over our country. This is my message to you, the international donors. So a de aks Sierra Leoneans dɛn, una de lisin, una de share mi audio. Lɛ una mek shɔ se una sɛn dis audio to ɔl di wan dɛn we a dɔn kɔl. Madam Fatoumatta Tambajang, we yu muf na Sierra Leone, yu nɔ rilis dɛn pipul dɛn de. Ɛnitin we apin, yu dɔn lɛf anarchy na di kɔntri. di electorate, na dɛn mek Sierra Leonean fɔ, I mean di prɛsidɛnt fɔ bi a prɛsidɛnt. Na wi di electorate, na wi de vot fɔ dɛm. If wi de luk at Sidi Yaya Tunis, Pope Kamara, Lansana Dumbuya, Minkailu Mansaray, wi we elect dɛm yɛstade, tide dɛn de kɔl polisman dɛm fɔ kam kil wi. Wi de alaw dɛm fɔ kɔntinyu egen. Wi go sɛt di ɛgzampul pan dɛm. Wi nɔ go alaw nɔbɔdi egen we de vot fɔ, fɔ kam kil wi egen. Na wi vot fɔ yu, put yu de. Wi nɔ go alaw fɔ kɔntinyu fɔ kil nɔbɔdi egen. Sierra Leoneans, una lɛ wi tek dis mi mɛsej tide. Una lɛ wi pripia wisɛf. Afta 3 dez, Sierra Leoneans dɛm, una go si di CEO. A ɔlrɛdi gɛt di mishɔn. Afta 3 dez, 72 awas, if dɛn nɔ rilis wi brɔda dɛm, di CEO go kam dɔŋ na Freetown. Dis, i gɛt fɔ bi mi mɛsej. Una ste blɛs. Gɔd blɛs. Once more again, mi na di CEO of Save Democracy, AKA Malachi. Bɔt bifo a de ɛnd mi mɛsej, tumara a de kam wit a mɛsej fɔ Keke Thomas Sandi ɛn Maada Bio, di gem we dɛn dɔn ple wit Sierra Leoneans dɛn mɔni. Na di sem atityud we Ernest Bai Koroma du to Sierra Leoneans dɛm. Tide wi dɔn si Keke Thomas Sandi, i dɔn go tif mɔni, ol friza, dip friza. Tide, bikɔs ɔf di Sierra Leoneans dɛn mɔni, i de kil brɔda ɛn sista dɛm na Benghazi. Bɔt tumara, Sierra Leoneans, a gɛt so mɛni mɛsej dɛm. A nɔ go ebul briŋ ɔl togɛda. Tumara, on Satide, Sierra Leoneans gɛt fɔ yɛri tu audios frɔm CEO of Save Democracy. Ɛn a gɛt fɔ tɛl una in detail abawt Keke Thomas Sandi, abawt Bashiru we Keke Thomas Sandi put na jel, we ɔlmos i dɔn day. A gɛt di infɔmeshɔn, i de na mi dɛsk, fɔ se i ɔlmos de day naw. Ɛn dat Salimatu Kamara we de na Benghazi. Sierra Leoneans, wi want lɛ di intanashɔnal donɔ dɛm no abawt dis. If a politician, a minister of the pauper government, in single-handed, i de gɛt mɔni, US dɔla, i fulɔp am insay friza. Sierra Leoneans, una we una vot fɔ dɛm, una di SLPP, una di pauper, una de tɔk se, "Bindi, bindi, mia." Una de slip wit angri. Una de go witawt fud. Keke Thomas Sandi, single-handed, i kip mɔni insay in os, i fulɔp ol friza. Ova 6 milyɔn dɔla. Una de ɔnda, una de it gari. Una de na Bonthe, una de na Kailahun, una de it gari. Una de it kasava. Una de it dray rɛs. I kip di mɔni in single-handed. Bɔt tumara una de gɛt di ful infɔmeshɔn abawt Keke Thomas Sandi. Sierra Leoneans, dis gɛt fɔ bi mi mɛsej tide, the 18th of October, 2024. Satide, tumara, tide Frayde, yu we na Kristiɛn, duya wi de aks yu. Politely, wi de na wi nils, wi de aks di Christians we lɔv di kɔntri Sierra Leone, lɛ una fast on Satide. Una de stat una fast on Friday night, Satide mɔnin, una go de na pan fast, dɛn Sɔnde, wi ɔl de go pre. Tumara, wi we dɔn fast on Thursday, yɛstade, tide Frayde, wi fɔ go pre. Dis, a de tɔk to ɛvribɔdi na Sierra Leone. Lɛ wi fast ɛn pre fɔ wi kɔntri. Nɔbɔdi nɔ de fast fɔ di CEO, una nɔ de fast fɔ Save Democracy. Bɔt di CEO ɛn Save Democracy se, lɛ wi fast ɛn pre fɔ wi kɔntri. Lɛ wi put Sierra Leone fɔs. Dis na mi mɛsej. Una ste blɛs. Gɔd blɛs.